Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang melanda sebagian wilayah Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, menyebabkan kerusakan di sejumlah atap rumah warga. Salah satu wilayah terdampak hujan deras disertai angin kencang ialah Desa Nogosaren, Kecamatan Getasan, Kabupaten Semarang. Peristiwa yang terjadi pada Jumat dini hari ini menyebabkan sejumlah pohon tumbang dan menimpa atap rumah warga, menyisakan sejumlah kerusakan. Setelah peristiwa tersebut, relawan MTA Kabupaten Semarang bersama warga setempat bergotong royong melakukan pembersihan dan perbaikan. Sabar SE selaku Kasih Trantip Kecamatan Getasan menyampaikan pihak kecamatan dan desa bekerja sama dengan masyarakat membantu membersihkan puing-puing dan merenovasi bangunan rumah terdampak. Kronologi kejadian angin di wilayah Kecamatan Getasan telah menimpa satu rumah di Dusun Nogosaren. Jadi di sini menimpa satu rumah. Meski sempat diguyur hujan, proses perbaikan tetap dilanjutkan agar rumah kembali bisa ditempati. Kontributor Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, Sri Hartanto, MTA TV.